Tehke järjekord ilusti. Väga hea. Lõpus saab kõik füüsisega selgeks. Ja võistlejad lähenevad 9. punktile. Grupp püsib tihedalt koos. Liblik. Albert. Beck. Juhtimus oli Arvi Anton ja kesin ühel Abram võimsate tõmmetega. Sander Vaher Eesti loodab sinu peale. Kaljumäe, Aivas, Power. Ja kui suur grupp läheb paremalt, Aivast on valinud oma tee valiku. Ja läheb lühemad teed. Kuid kas see on ka õige? Kas Aivasti teevalik 8.–9. ei õigustas ennast? Näeme kohe. Kaasvõistlejad lähenevad samuti punktile. Aivast on edukas. Võistlejad tulevad. Üks võistleja on eest ära revinud. Ja loeme sekundeid. 18.22.30 oli liidri aeg. Suur grupp kaotab 7 sekundit. Teine grupp kaotab 10 sekundit. Neljas grupp. Kaotus 25 sekundit. Kaotus 30 sekundit. Kõik on veel võimalik. Füüsilise pealt. Ka 10-11 on teie valik. Ja üks võistleja on otsustanud teha eraldi teie valiku. Väga hea. Võitle. Point of view, experience, kus on punkt juhtunud see, olen nüüd mööda sõitnud 14. ja lähenen 15. punktile, ehk siit jääb veel 2 punkti. Pinevuses kohtunikud ja pealtvaatajad. Nii, naiste liider. Viivianne Soots, milline tehnika. Ja samal ajal, kui teine naine möödub, tuleb esimene naine juba finishisse. Ja saabuvad ka meeste klassi võistlejad viimasele ringile. Tõepoolest ainult finish ja viimane punkt. Seal on. Võit ja finish. Tubli. Kohe tuleme ka intervjueerima. Aga meeste liider tandem. Keda on jälitamas? Alla 10 sekundise vahega Sander Vaher. Kõik on veel võimalik. Alla anda ei soovita. Abram 4. kohal. Võib veel imesid juhtuda. 20 sekundit. Maha lugemine ei ole küll toimunud, kuid saab vist õnnitleda juba esimese jääöö naisteklassi võitjat. Viivianne Soots. Võit tuli. Kuidas siis raskelt. Tuli? Raskelt. Raskelt, huvitavalt. Vigasi tehtud. Eelmisest matkast oli küll kasu, aga pimedas ei olnud sellest ikkagi kasu. Sest et kõik asjad on pimedas hoopis teist moodi. Ja mis siis oli kõige raskem? Ei, selles mõttes kohati oligi nagu mõni viga tuli sellest eilsest, et ma tean, kus see on. Paned kohale, vaatad vales kohas oled. Ja tegelikult see tagumine karjääri ots seal Piliro vahel, seal läks nii suunaga metsas, nii tihedaks läksid etapid. Ja seal oli natuke suurem resolutsioon olema. Aga õnneks me saatasin üle järgisesse punkti, siis ma sain ennast paika seal. Ühesõnaga vahepeal oli piive mul kohe kannul. Aga lõppu. Aga nüüd on vahe sees. Lõpus sain eest ära. Nii, selge. Ja tulevad meeste klassi võistlejad. Esimene koht. Teine koht. Ja naiste teine. Nii et meestel nagu näha on habemed härmas.
Ja see mees suutis täna oli ikka siis... oma tehnika võidukäik, oma tehnika ruulib. Ai ja, Sander, vaher, nina otsas. Aitäh, Sander, lambi ees. Mis siis juhtus? Mulle ei, kuulnud külmund. Mul on rauast, aga... Ja neljas koht, doktor Abram. Dok. Milline ja, võimas sooritus. Maha lugemine toimub küll veel, aga, millised on esimesed muljed. Lamp, lahe. Lamp kustus. Üli lahe. Kõrkel vastasid on mitte muhti enam aru. Ja seal ma kasutasin teie tehnikat. Esimest korda ei võtta uiske ära. Ma seal oli loik, oli tee peal. Hopsi üle loigu. Jah. Seal see peaaegu ei lõhkunud uisku. Kurat, viimasest rõhjusid Nii, õnnelikult. Finissis. Ja on naiste eksi siis kolmas koht, jah. Saabus ka jõulisi teevaliku teinud Aibast. Selle ma jagasi ära, kui teen siit poolt küll. Aga see mõlus kavaga kohanemine ikka oli, kõik saab nii olnud. Noh, Arti jõudsid kohale. Kõva. Kõva. Oki. Oi, abiks. Eri auhinda. See kui valus. Kui nende pikkade otsu peal mehed lasevad nagu jalad sirgu. Ja sa põnid krõpa üle tee nende. Nii, ma ei olnudki vaadata. Täna ei tea, see jumal ära. Pool on see, et siit ei tee, kui tehtud ära. Väga elegantsed võistlejad. Ilusad. Kuidas siis vanameistril? Väga hea. Debüüt. Uuest spordialadel. Eksisid ära või? Jaa. Kus? Oota, meil jäi kaks punkti. Mari, kus sa oled? Nüüd tule siia. Leidmata täiesti või? Me ühes parime kuidagi mööda, siis meil oli nii külm, et minema tagasi hakkan minema. Emotsioonid. Emotsioonid on laes. Audostame naiste võitjat. Kutsema. Publik on siin. Ja auhinnaks, kuna meil on selline võsavõistus, siis diplomit ei ole. Auhinnaks on Linnarakaini osalus tasuta. Lahe, aitäh. Tänud. Ka teed ass. Kustumatu aplausi saatel viime läbi autasustamise võitja tänase esimese, maailma esimese, võibolla mitte, aga Eesti ühe esimese öö uisu orienteerumise võitis Tiit Pekk teise nimega, kuidas see oli? Libe S või? Ai, kohe! Et õnnitleme ja auhinnaks on tasuta osalusõigus Linnarokainil. Super luks! Tund 57 ja lõpetatud. Mis siis muljed olid? On ilus ja... Loomulikult. Kõige suurepärasem üritus selle aastal siia maani. Jah, ehk konkurents on tihe, aga... Tühja neist sekunditest küsimus on, kuhu need tunnid jäid. Ja kuidas võtab siis kokku korraldustoimkonna ase esimes? No, minu poolt on kõik korras. Taamidel on hea tuju ja teed ja vorsti ja võistlejad on, kes lahkusid, läksid väga rõõmsalt. Selge. Aitäh. Palun.